Ӕнӕмӕлгӕ полк ацы аз ацӕудзӕн традицион хуызы, уый тыххӕй хъусын кодтой цӕттӕгӕнӕн комитет Победа-йы ӕмбырды. Амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕнӕмӕлгӕ полчы архайджытӕ горӕты сӕйраг уынджы ацӕудзысты Уӕлахизы парады фӕстӕ. Райдайдзӕн райсомы дӕс сахатыл, ахӕсдзӕн 45 минуты. Архайдзӕн дзы 1200 ӕфсӕддоны, стӕй техникӕйы 17 иуӕджы. Ныридӕгӕн цӕуынц репетицитӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Штыбы фӕзы ӕмӕ Сабырдзинады проспекты куыстытӕ фӕуыдзысты ацы мӕйы кӕрон. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъуамӕ уый тыххӕй сӕ хӕрзхъӕддзинад ма фӕцуда. Кадджын мадзал мадзӕлттӕ ацӕудзысты республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Ацы аз ма арӕзт ӕрцӕудзӕн «Посмотри на их лица», зӕгъгӕ, акци. Фарон ацы мадзал тынг фӕцыд республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдӕмӕ. Ӕмбырды ма ныхас цыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн иухаттон фиддоны тыххӕй. Ӕххуысы бӕрц уыдзӕн 15 000 сомы, фидын сӕ райдайдзысты ӕвдӕм майы. Эта война занимает в нашей истории, в истории нашего государства и истории каждой семьи, всех граждан России, да не только граждан России, но и значит, ближнего и дальнего зарубежья. В частности, огромное значение для Северной Осетии. Это тоже особая летопись истории, особая летопись героической истории. Поэтому наша с вами обязанность беречь память о наших доблестных старших, которые спасали Отечество, отстояли свободу и независимость как нашей Родины, так и всего мира.